Etatau Iletua Levinga Hallelujah. Etatau Iletua Levinga Hallelujah. Etatau Iletua Levinga Hallelujah. Etatau Iletua Levinga Hallelujah. Tovi iale tua le nei taiao awai tatau itatau ya te iale vi inga. We come rejoicing, we come singing, we come praising our King of Kings and our Lord of Lords. Hallelujah.
tato alanga to hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That is the only word that is the same in every language. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Why? Because God is so good. Amen. God is a sovereign God. Things happen for a reason, and it's no wonder that one word is the same in every language. So we can all shout hallelujah. Wherever they come from, they can stand in the presence of the Lord and say hallelujah. Hallelujah. Amen. God is a good God. Whatever we go through this morning and this week, amen. Not because of what we've done, but who He is a good God. So we're gonna sing that song this morning. In Jesus' name, amen. Yes, the Lord is good. Yes, the Lord is good. Yes, the Lord is good. He came down from heaven above. He's a redeemer for all of us. Yes, the Lord is good. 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 He came down from heaven above. He's a redeemer for all of us. Yes, the Lord is good. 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 He came down from heaven above. He's a redeemer for all of us. Yes, the Lord is good. Yes, the Lord is good. My own desire, I will serve my Master. I will offer all my life to my Savior Jesus Christ. Yes, the Lord is good. Yes, the Lord is good. My own desire, I will serve my Master. I will offer all my life to my Savior Jesus Christ. Yes, the Lord is good. Yes, the Lord is good.
Tato pati le tua le tai au. Si ilungo tato lima tau matalo atu ile tua. Ia me tango e shake. El pese na shake. Lono winga lulu ese mea ia fa la le tai au le ya tato. Au le mai. Ya awane I fai mai abesi. Au fa no noa. Ya fa ya ese. Bota to uma to le tai au fa longo atu pe le o. Ya ata le ya I watele Yesu Are you happy? Te loa tuana te fia pe ai ata. Mana tala le mika tato te fa longo ya yon failo tato vi inga le tayao. What should I bring when I come into the Lord's presence? When I bow in front of the God of heaven, should I bring him here old calves as burnt offering? Will the Lord be pleased with thousands of rams or with endless streams of olive oil? Should I give him my firstborn child because of my rebellion acts? Should I give him my young child for my sin? Your motto, the Lord has told you what is good. This is what the Lord requires from us, to do what is right, love, mercy, and to live humbly with your God. Famai wa meta atato tia tu luma le tu mania. O te alwa tu mania I lumo yoba. O te fo atu mania I le tua mawalunga. O te alwa tu e yo na luma mataulanga mu matamai povi e tasi lo la tu tausanga. E fifia e yova yafio ma moepoa. Mano aila o vai tafe suau. O te tuina tu ela ulu matua su ya ila usutu la fono. O la whanau tō tino su ya ila wang sala. Alo wanga. Ma nei alo lel fai upu lea. So sani mo tātou. Sole. Ya po o le eli po tātou umba le leitai au. Wa faali atu ia ya te oele me le lei po le me sili. Se a fo ise me figa ngalo ai ova ya te oe. Pe a fai le o mea ia. Fai le a mea tonu. Nau le lofa. Ma ia fewa I malo watua ma le lotu wha ma o lalo. Amen le a. Iwa sa hauli la lita ayo tāpua I le tua. Me mua sao le loto. Le tua fa mai tā vita fua I se loto mama. Mai se loto sao te vivi iai. Sao le vi inga. Sao le loto. Aua nei fa la veal tatou vi inga se mele lei wa ya tatou se mamalu wa ya tatou lua fa I loa ile tua lo na lofa tau lo na lofa. When we come before the Lord we are nothing. E te le to e tu atu mo tu atu se tu lo o tatou fa mamalu tatou oi we are nothing when we stand before the Lord. Tolu, be humble. Stay small. Tatou le na. Po le ale wha mamalu o le tua wha mamalu I tatou. Stay small. Pawana le me tu ma wei le tua I tatou wha mai whia I ma le tua ma le loto e wha ma walalo. Awana I wha ilo atu I le tua so tatou mamalu. Awana I wha ilo atu I le tua seisi lawa me wha ilo I le tua lo na lofa. Yes, sole. E faali le tua le me sili le me sao mo tātou le leitai au. Lo wanganga wha manu ya Iova o mea umai te tonu ya te au ya wha manu I lo suafa. Te talo tapo ingo le leitai au. Lift up our hands and lift up our hearts this morning, Lord. We're here to praise your wonderful name, to please you, Lord, to tell that we love you from our hearts and we stay humble. Se yo mato nofo I lo mamalu.
A mātou whaama walalo yo luma mātou te ifo. E si o mātou lima I mātou te langona. E mātou te whaamanu ia te oe. Hallelujah. Le nei tai au whaamanu lo wanganga I le tua. Pese lau whai pese a tātou uma. Open up your heart. Ta tala o tātou loto le nei tai au se o tātou whaamanu. Yes, we are nothing. We by my soul. No fama te talo msi atu tatu lima le leita. No wangana fama nu atu ya Yehova. Homea uma foi oitotonu. Ya te auia whamanu atu. E ofu oe I le vinga ma le mata ngofie tamae. E baia prayer. No Famanu atu ya Yehova. Omea uma foi oitotonu ya te auia Famanu atu. Avatu olima lo ola to amboe tamae. Ia via Tato tulai Watu tato inga inetua. Ia vai pesema Ilo suava e sililea. Elea i se tu sama oe uana oe. Unse pese ilo suava ilo leonama. Ia via etuma le mamalu Yehova efa baba. Ia vai pesena ilo suava e sililea. Elea i se tu sama oe uana oe. Unse pese ilo suava ilo leonama. Ia via etuma le mamalu Yehova efa baba. Langa la vinga le Unse pese ilo suava ilo leonama. Ia via etuma
Sia tu leo tātou lima tātou ala langa de being all that shit. Yes, I'm maso, goso, mama taraba. Pese atsula, pese foul tayao. Yes, oh. Le aise tu samai. Yes, oh. Le paia mamalu silsilo yes
Everyone respond. Yes, that's okay. Lord, Mama City. Let's worship Him.
Oh, yes. Yes. We worship her. Worship her. We worship you, Lord. Yes, Lord. Yes. Glory, glory, glory. Yes, Lord. Ole langi, ole met, fio ayo he. Ole lalo langi, ole met, su ayo ao. O ina fo e ai mātou e tapua i atu ia te oe. Mātou te ifo i lelei tai au. Alalanga ina lo mano malo. Yes, mātou te tapua I, we worship you this morning, Lord. We come close to your Tala o mātou loto lelei te hase o mātou langona ina oe. Lo matau tia. Glory, glory. Whamanu atu ia te oe. Yes, Lord. Ole langi. Yes. Long no for ali. Let's worship her. Le la lo langi. E tutu ai o a ao. O te whatune. O te tapu ai hai e pa ia o e le atua e pule au. Au I mea o malava. O le langi. Long no for ali. Le la lo langi. E tutu ai o a ao. O te whatune. O te tapu ai hai e pa ia oe. Le atua e pule au. Au I mea o malava.
Heaven is in our mind, in our soul this morning. Yes, because of us. That's how to choose the Mamalu, let's the child and I. The Spirit of the Lord is in the house. Oh, no, go so Mama, mama, see, go so oh, mama, see, go so It's here. Mama so exalt you. Exalt you, Lord. Fane ne atuta to loto le leita yo. Awai bai yo, e mamalu oi. Silly silly oi. Oh mama soro koso cho mama si. Sing out the new song. Yeah, mama soro koso cha baba sacha. Yeah, mama. Hey, baya oh, hey, baya, hey, baya. Mama luo silly silly. Yes. Amara makosho chora mama so e mama e bai si hallelujah glory glory praise your wonderful name. Faftai atu ile tuale leitai ao. Ao tātou langona lona nganga ia I tātou faftai le nganga o le tua wa ia te oi mau. Yes, ia vi ia oi whababau. Glory, glory, glory. Praise your wonderful name. Ida makosho kosho chora. Yes. See you, macho lima, but you are. Oh, sing it to him. Uplift, precious glory, your wonderful name. Yes,
Glory, glory, glory. Yes, abatulau patile tuale na itayao. Fafutaya tile tuale na itayao. Waile lei. Emamalu. Sili ese. Hallelujah. Atato yaile mamalu ole tuale na itayao. Silo lima ba emana omiel tatalo I kiss tangata uma emana omiel tato tatalo yesu uma. Faya tu le tu fa malo lo mai oi lo ma ole tu fa malo lo in the name of Jesus. Le fo ilo tango ilo maulu tango ilo ulu tato ya wa matana ma tu fo ngalo me pray for your talo mo tato ina ia fa penana maua pe tato le mafau fau malama in the name of Jesus. Yes. E malolo ina le mafau fau. Malolo ina le loto. Malolo ina le tino. Makotoria mama sotora. Yes, in the name of Jesus, receive the healing power of Jesus this morning. Those who are watching online, receive the power of healing this morning. Oyo mna miel tatalo le neitaya uile swafo Yesu ya ile pule malemana mato te fatonu ya nganga mai uma mai tinga in the name of Jesus. The spirit of heaviness, the infirmity spirit in the name of Jesus. Le nganga le fano no adu ese matunga tole tua le mafau fau ngalo me adu ese mafana wale tua in the name of Jesus. Baba koso toria mama siria kosoa. Yes, asa umata tote mawa ile fa malo longa le tua i masoro koso toa. Yes, jemna sangol leja claim fa malo longa le tua ya tato. Fayatu I receive it. Wo mawa fa malo longa fo le leta alma le yaso. Yes, fa tua yai. In the name of Jesus. Awalo mana mato te olai se yo oile olai fa. Fa malo longo tsono le fale. In the name of Jesus. Goda yamako soto tora baba. La masotora makosotora mama. Bimara kotoria keshitira mama. Lo baba saraba. Yes, you do miracles. Fafta yatulele tualneta. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There's no one. There is no one I else said like Susa, my oil. you. Are great. Money. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else
Ya te oe le inga i le lei tai au. Yesu lo mātou wali. You're so great. You done miracles. You came and saved us. Gave us the power to heal the sick. Whaftai le mana le la. Le pule wa e foina. Tuina atu I mātou le lei tai au ma le sauninga. Whaataunuina mea umai lalo le whaunga lo wanganga. Il suafo Yesu. Tātou alalanga whaatasi amene. Praise the Lord. Whaatalofa I seusole nei tai au. Stasiu yo tafa. Come on. Turn to your next, your neighbor. Shake hands. Say talofa malo soifua. Ia ona tātou walala le ilalo whaafatai. Solo tātou pokalame la ofipese. Ia mali trauma team. Sauni mali tātou trauma team la tātou pokalame.
Watu ina mai mea umai lo tamai ya cha. Le ai fo se tasi wana iloa le atali wana o le tama. Le ai fo se tasi wana iloa le tama. Wana o le atali. Mase waloto le atali e faali atu yai. A o tau o so amu ia mata wa iloa mea o tau iloa. Awa tele profeta matupu na la tau fia mata mata i mea o tau iloa. Ai wala tau le iloa na fia whalongo fo i mea o tau whalongo ai. Ai la tau tele i whalongo ai. Lea oa oi. Te iau fesili atuala ya te oi. O le ase meu te whaia ina ia o maua ai le o lai whapa. O oe o lea oa o tūlafon. O lea ea ua tūsia e le tūlafon. O lea lau whaitau. Mai mose. Ia e alofa atu i le alii lo watua ma lo roto atoa. O lo wanganga atoa. O lo malosi atoa. O manatu atoa. Ma ia e alofa i le lua te tua oi. Ia beia o oi ia te oi. Ua tonu le lei lau tani. Ai va ai oe. Alula ia e fai. E te ola ai. A fai la o lea. Yesu. O ai la lo tua oi. O le tasi tangata na luifo ma Yerusalema i Eriko. Ua maua o ia e tangata whaonea. Wala tau fasi a te ia. Ua whao mea uma sa ia te ia. Ua tuua, ua tali oti lava. Ai la Yesu e koe kupu vo ilani melenga kupu mua pea i lele sola. Waso ona luifo le tasi fai taulanga i le ala. Wailo atu ia te ia. Ona ui ane le o ia i le tasi tuala. Ua whaapea fo i le salevi. Waluane, mamata mata ia te ia. Ona ui ai le o ia i le tasi tuala. Au le tasi Samaria. Walula na malanga. Wo o atu i le mea o iai o ia. Ua ilo atu. Ui. Ona muti vale ai lea o lona. Halo fai le ngai uso e ka kia mai. Oi, kua le anga ngai kamaka. Se vai wakali oki.
Wale angar fasini. Kalau faya o se sifo inga ui mai I. Se ikau mai ai. Kalau fai. Kalau fai. Kakau nga fai sa unga luenga alofa. Ngolea lea ungau ke whaalongo ai. Maha o au inga ia ule alofa. Ai le ai se whakingu. Kalau fai. Wale anga. Ka mo bia se fisosoangi kele manga o e kuuruka ngakarengei le ia se ngaluenga le le e fai ai kalu fai au se fale kali malo fo ilaka mai se ia faku ai o ia pa mole mo bia se fisosoangi Kalu fai. Mamangua. e yuso ngo umaua mai le ala Pasengis. e wakali oki ai Ka kilena veo longo. e fa mole Ia. e maua se avangoa I lo farikari Le mau. ai va ai oi Kilena manga. au ai ke popoli fa ikalia lava uma kausi Mau. pe o ke pupula ma o au inga I le po a ko I le fa inga o ngei usu ke manga o a ia o walu au a mau ki ngoa I lo loko ua ola le ngai ka ngaka Kalu fai. I fa mole Ma eu lo walofa. Ai wali lei. Na kuaku lea mangoi. Kau si ai. fa fekai kai le lo fa mai kai fa fekai o ai aku le ngai uso o koe ako alonga malosi a fekai Au, kalu fai. fa fekai Pera nao. le ua koe fa fo isia mai longa malosi ai va ai oi te nari na elu to tongi ai lo faritari mana ai fa mole ai a se isi me le e ke manga o fai mo ngei uso fa mole fai ai a ko e foi mai o ke ko e kau ia ku ia ke oi Oka. Ma eu lo walofa. Ke le ilo se alofa fa pea. Ai fa fikai tele lava. kai Emoni, wana o Yesu, o te olai.
Awa le tangata na pasia ile ala. Awa iwi lane. Malavea ia te au. Mafusi o manua. Wale ligi fai le suau. Ole waina olau toto nai maliu le sa tauro. Ina ia mamalo ang sala. Fafetai wa usauloto. Nai ave au le falitali malo. Nai tausi a te au. Nai te tongi la wang sala ilua sa tauro. Oila sisi alofa. Sili atu le alofa Yesu. Emoni. Oia o lotua oile lei. Hallelujah, via o Yesu. Famaya awa ete silafia mea umalava ilo nofo malo tu ilunga ele aise mea evilo ilau silafanga o te pese ai mai lo anganga tu wa tu lo lo to mo e lo le o pe se mo e o la ni tale silafia mea umalava ilo no
Ia, toi mai se tātou pati le tua le nei tai au, tai atu le trauma team, ia, malau tau omnanga fo le nei tai au o Yesu po le tua la bea. Ia o le misiona fo le la mo tātou te whaia le misiona Yesu o le la bea. Tātou te le whamasino, asala, e la bea. Ia, ia Yesu le nei tai au, sauni tātou te whaalongolongo i le fionga le tua. Le atu i tātou mātua le nei tai au o le pasinga malosi. Ia, ma le whaamalosi au fo'i le lua whanau, ia le aia pea o le tua i o tātou mātua fo'i le nei tai au tātou whiloa i le lofa o le tua. Ia, langona umai tātou le tātou te talo, tātou te fia ba ai pea. Ma futa mai la ua, ia, il taimi umi. Pile tu nei tai au le suafo Yesu, ia te ulua mātua, te mamam. Ia whapea fo i pa ia lau whainga ruenga mo tu whaltua, ma lo fo i le nei tai au le wha malos. Ia maulunga i lau mātutua, ta mama tina, mi ia Yesu, le fo le nei tai au tātou whiloai, ia i le lofo le tua, Paisel taita ina o le tātou sauninga la sunga i le whailutus mo le whaltua. Ia le lii. Ia foi le au sengo toi ina ma whaletua. Malo malo foi le neita am whaafilo i atu le suafo Yesu. Whapea foi whaafilo i le sengo te akono mo tu whaltua. Le loloa o le tātou ainga le neita au. Mi ia Yesu. Mai maunga te tele se ia pa ia foi maunga iti o e o mai moa mai le tātou sauninga ia whaafelo i atu pa ia o si o tātou atunu ia mwhai ona mai moa ina le tātou sauninga i lea sa ma lea sa na o nai whaasisilanga i te tauntu ina atu ia o le o il taimi o tātou whaasisilanga o le aonga sa pe o na mai lea taimi masani pasa na nei leono o le ono le tātou whasilsilanga le nei, o le a tāpunia le tātou pito lea le tātou hall, ai whaonga uma mai whai tuto o le saiti lea malumai o maanga i mai nei, te sau fo iwa ai tātou, ono o le health and safety o le tātou whale le nei, pa mole mole, ia ai lea tātou whanau mātua, i whafo, ia matutonu, i ia Yesu le nei tai au, ia ma le nei vai aso la fola atu le sunga le whaafenga le sunga le whaile tus na toi whaamanatu atu tātou telefoni ne tuu le silent fo ilea tātou young ones help our mom and dad soania i tama mo i lofo i mātou mātutua le to ina mo lo mātua whale telefoni awa ngalon tu i lalo le meo le volume ia soania tu i lalo le ma e aia whanakwa mwhaalongo ina fo ia sale ola peo tātou telefoni ala level table tātou sauninga. Ia, o le nei tai au. Sauni tātou te whaalongolongo i le fionga le tua la onga sa le valo na ilalo le tātou koti o. Tuina atu le nei tai au tātou talo mo le fionga le tua le tātou te maa, e dad, ia mo le fionga le tua fola ina mo tātou. Ia, pastor. Usus tātou pese ia on tātou whaalongolongo le la fionga le tua manu te leina le tai a whaamunia tele le tua. Suafo Yesu whaafitai.
whainata o te tau mawhaipea o le umi o lone o la te mori maui lo alofa Malosi mai lone anganga So mai levasa Lo wali e hao no hama oe Beale ai o so mauti noa O laule tangi atu Talia mai o lone manao O vea o se sulu Ia fai alo fina nalo O le au whamalosi Tauale mei o langa Safia mafuta pea maoe Ia so maulone i o la Tele temi o whainata O te tau mawhaipea O me umi o lone i o la Te mori maui lo alofa Molima, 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 O le umi o lone o la te mori maui lo alofa Lo alofa tu Molima, O te mori maui O le umi o lone o la te mori maui lo alofa Molima, Molima, o le umi o lone i o la te mori maui lo alofa O le au whamalosi Tauale mei o langa Safia mafuta pea maoe Ia so maulone i o la Tele temi o whainata O te tau mawhaipea O le umi o lone i o la Te mori maui lo alofa Te mori maui lo alofa Ja, mas pati mole, vai pese. Thank you, vai pese. Ja, la feila ia te fo nei tai au ile. Il sauninga. Mana ia a e. Langona ina nei le atua. Ua leo toi umi se taimi. So the time is running out. Lona winga foi. O te leo se me foi le whaafefe ai oe ai. Ai, ese le mana i ol me foi le a whape te fia malanga i Australia. Loinga foi toi titi a e oti lo fia li Australia. Te whaatali tali po a whea le asoi.
tau mai ai e te aluai. Se mea fia whaapena, o le ola lea e tātou te olai, na o sina taimi pu lava. A ole taimi atoa, o le ola e whaavavau. A whaapea lai o lai te fia, mana o i le ola e whaavavau. Ea, e leo i nei lai mauai. E ui ai wa fio mai Yesu, le ola e whaavavau e vatu i a oe. But the purpose of eternity, e leo, nei, o lona winga ta umai ai, e sili atu mea o la e whaatali mai, i lo mea o loo e manatu i ai le taimile nei. Me fo i lea e auaine i whaafia ina tātou i mea o le tino. E ui ai e te manaumia o te manaumia. Ia langa o le e tele ia o le whaasase ina. Mo le o tangata. E o fo i ai le kalesia. E le i titi le ngā luenga tau whaase o loo tau mawhai ia aua nei e making, aua nei tātou maua le ola e whaavavau. Whaftai le atua i ai ia whaamaoninga. Pio le taimi na alu ai e noka i ona taimi o luma mai o atamu. Le taimi na avei e liai le latalata mai a ngai i le whenga inga fōu. Le taimi na avane ai Yesu i le langi. Sa iai moli mau na lātou va ai iai. Lona winga, e iai a la whaamao ninga. E tātou te tuua le lalolangi le nei. Me voi le awane i whaafewheina tātou e le oti. Le oti ua na o se awala tātou te o ese i ma le lalolangi le nei. Hau mele tala Paulo le momoko lito sifulu lima e le oti tangata uma. O le mela le tā ua i lo tātou o mai i le lotu. E mau tinoa lo talitonunga i le atua. Ona, e le na o tātou, le iei lo tātou atua. E iei fo i le atua o isi talitonunga. A o le tā uala i a tātou. O lou mauti noa o le talitonunga le i a te oe. Ona e iai le mafutanga lata o oe malou atua i a te oe. Su e lalala utusi i le kene se lua se fulu ma le valu. Feila e tu foi ta mamati na matutua. Mau foi le nei ama noe tatu te mafutai. I le taimi e tātou te whaatasi ai te sauninga.
o le kenese o lona mata upue. Te luas fulu ma le valu. Tupe va mole mole. O le fai upu e se fulu ma le ono a mata iona. No, 10. O le fai upu e se fulu mai le whenga inga tuai. O le kenese lua se fulu ma le valu. Yes. Is that right? Yeah. Yeah, okay. Genesis chapter 28. Yeah, o le vai upu e se fulu e a matai. Se ia whai ule. Le tusi lea. Ona tuua lea e Iakopo persepa. Ai halu I karana. Wo o ile tasi mea. O moe ai. O wawa ngoto le la. O ia ave fo ini maana I le mea. O fai mona alunga. O ta oto ai I le mea. O fai lana miti. Fauta fo. O le ape fai o fatuina I le ele. Wo olo na iu I le langi. Fauta fo. O angelu o le atua wa e mai foi foi. Fauta fo. O tu ai ova I ona lunga. O feta lai mai. O au o Iova le atua Abrahamo lota ma le atua Isaako. O le whanua e ta oto ai o te abatu ai ia te oe mau whanau. E a vea fo I au whanau pei o le fuefu, o le ele. E whaasala lauina fo I oe se sifo, ma se sae, ma le itu I matu, a toa ma le itu I tonga. O oe fo I mau whanau. E manui ai ai nga umo le lalolangi. Whaauta foi, o te iai ia te oe, o te tausi foi ia te oe mea uma e te alu iai, o te toe whaafoi sia mai oe le nunei, a wā o te letu ua oe, se ia o whaia le mea o whaia tu ai ia te oe. O na ala leo ia kopo na moe, ua ia whaapea. E moni lava iai o vai le menei, ai o te le iloa. Mo fefe ai o ia ua whapea. O le mea matau tia lava le nei. E le se mea ese le nei. Na o le fale lava o le tua. O le faita toa lava le nei le lava. Wa tu la ia kopo le tae o lava. Wa tango le maa na ia la alunga ai. Wa fatu ina ai ma whailonga. Wa le lingi ifo yona lunga le swap. Wa ia whapea peteli samwa I whaingoa ina le ai o lusa ona whaia le ia kopo lana tauto o whape atu a whaia ia tau le atua ma tausi mai ia tau le nei ala o te alua ma foa I mea ai o te ai mo ofu o te ofu ai ina ia o to e fo I mai ma le manuia le ainga o lo tama ona whaia le o Iova mo atua o le nei maa foi Wa o whaatuina ma whailonga. E whailea ma whale o le atua. O mea uma foi e te wha I mai a te au o te watu lava I a te oe. Mea e se fulua. Na whai ai lea o Iova. Ma o uatua. Ona whai ai lea o Iova. Ma o uatua.
O te fia tala noa ia te oe. I se mata upu pe e fōlinga whapea. Ta ofi mau i lo tali tonunga. Take hold of your believing in God. Hold on to your believing in God. Ona. Whai mai le tala a Iakopu. O te lei loa. Paula mea e loa e Iakopu. O lona grandfather, e whaatua ia Yehova le atua. O le tamā o lona tamā, o apera amo. Paula mea na te iloa. O lona tamā. O Isaako. A o le aso lea. Na iloa i e Iakopu. E la vea ia i totonu o le fola lea. Ina ua whaalongo atu i le leo o whai mai. O oe malau whanau e manuia. Ona wha mauti noa loa lea. E ia kopolo na tali tonunga. Ma whai mai ia kopo. A whai e moi le melea. Ona whato a whai ai loa lea o e mo uatua. Even though na whai le tamā o lo tamā, o Yehova lo nantua. E uia i na whai mai lo tamā. O oe Yehova lo nantua. Ai, o tamana o ia o mauti noa. Ina ia whai fo i oe. Mau uatua. Langai. E muli istangata o na mea istangata. Tato woi le lotu. Se langa le a inga nei na whana nau mai le lotu. O tato tua a, o tato matua, sa oi le lotu. E muli le lotu. Langa o matua, ma matua, o matua, ma matua, o matua. But the generation is aule malama. Ava ai mai lama o profeta pepelo. O le whaingo fia i o na whaase le lotu. Whai mai e tele Keriso pepelo. Ekele apostolo pepelo. Profeta pepelo. And the fivefold ministry. E pepelo uma. Nona winga, fai fe au pepelo. Fai evangelia pepelo. E le lai titi le whaasasei na o le lotu.
Whaftai mātua I lau tau ngā luenga I au tau whānau. O lo ta mau le whaife au. O le ta mau lo ta mau le whaife au. O lo tina le whaife au. O le ta mau lo tina le whaife au. Now I'm a whaife au. I pēr na uwhai atu ma o moli mau. Te rik ta talo au te whaife au. I was scared to be a minister of the gospel. Ma o whewheu ke whaife au. I never prayed to be a whaife au. Never. O te leilo. E maualunga ala o le atua. Langa o le aso ana ova ai wata oto si o tei lea toi titi auti ai whaola e le vavenga. Whai mailo o loto na utau talatala o sauale I tua le whale na o ta oto I tua ma whai ea utala ia e le ngalo ia te. Whapea o tei loa oe. Le atua na e whaia le vavenga. Whapea o tei loa oe. Na u whaalongo la unga e lo tama. Na u whaalongo e o e lo tina. And I thought, I know you. Na u whapea o tei loa oe. Ma mulu o te lo matala leilo ngutu. Can you help me to know you? E ma whai o na e whesoa soa ni mai ia o iloa oe. E voi lea, o te tau tala loa tu spa ia. O te tau tala lava ia iloa e tangata lea tua lea o te tali tonu ia. Te le la unga se lotu, ia o mai e tangata I se lotu. I never force anybody to come to church. But when you come to church, I preach you the truth. It is so my loyalty. O la ngalo ia te oel tala lelei le atua. Tala lelei le atua, lei tu spaia. Lei tonu ia te au. Because it can be in the book, but not in. E ma whainga kūmora kuspa ia. Ai le ia te oi. Na tātou o mai whaafōlinga ia lea. E se lea lofa o lea tua. Me lo te mana a fia tusi se hata I lou loto. E tusa ma le tala lea. Ana whaapea o lo tama isa ako. Ana whaapea o le tama o lo tama ia apera amo. O ke malo koe fo I mauia. E lei loe Iakopo. O lea moe le fale. O le atua. O le kamaha o longa ma. Le fale o longa kamaha. What an opportunity. What a privilege to be in the house of God. No va pe te offer tangata le malama sa wa I ta alo I lan telefoni a le tonu o le fale o le atua. Le atua le manao ia e tali tonu ia te ia. Le atua le manao
Ia e tali tonu. Ia e whaatua tua ia te ia. Te iloe. Po o whea le me te alu ia. E te alu ai le whalelna. Because you are a member of that house. That's why we are under protections. Mena lea laiona tātou malu. Langa o lea te i le whale. Lusa! Le ai! O le whale o Yehova. Le ta oto ai. Jacob. Ele o moe lai se whale. Pe se whale whape nei. But o le moe i lalo o le malu. O le atua o apera. Le moe i lalo o le whale. O le atua o apera. E ti ngana moe le mala mai Jakobu. E langa wa umana whaile tala le atua i le tamao Jakobu. Wa umana whaile tala le atua i le tamao Jakobu. O lau whanau e manui aina lau langi. A whaila o oio le tangata ua talia Yesu. A whaila o oio le tangata whaatua tua ia Yesu. E te malu ai mea uma e te alu iai ona o le whale. Te ia iale ua malu atua i malau whanau. Malu atu ai mau tupe lai le bank. Malu atu ai mau mea tō tino nai. Langa ua avea le malu o le atua. Le pui ngā le atua. Na na manao ai le malu o le atua. Ai le manao e monilo na talitonu. I le atua le iateia. E ana langa i le atua tangata ia. Ina ia whaali mai a te itatou. Le ai, e pui a le atua. But we have a last minute. Ai sea, langa o le uso. Umae, e no fole sile fatafata o apera amu. A tongi le sile tainafi. A le uso. E ta maa uma ia apera amu. Alu atu ai lo uso. Sau e au mai se mai e. Ua vevela le afi. Fai mai. Sorry. You already have a last minute. Wa umalo toi mi lute. E ui ai. O e foi la tali io. Apela. O le taimi le leia le tātou te. Le tātou te iai. Mana ia lau whai lau toa oi ea. Whelme te la vea. Te la vea i le. Te whai lau so. Ta ua la vea umai lalo le malu lea. Ia i loa. A le moni lau tali tonunga. E ke malu ar kaimi ringei. A e umar kaimi ke malu ai. Lea lai wha longo a Iakopu.
Ai tala noa mai le leo lea. Langa ua vaai atu ia kopo I lana miti. Woi, sole, e sele maa naia ole. Ole fale le iai. Na te ilo atu. La tau oi le langi. Uo mai I lalo. I le lalo langi. Mea na vatu oi, e sele maa naia ole mele olo. O nai tala moni aia. Le taimina ave aia. Tangata le taimi o lata mai a atam. Ma le taimina tu aia. Mawa aia tu ia elia ua ave a ele. Ile laki. O vola le taimina tu aia. Le au so mawa aia tu le avatu o Yesu. Apelea ele aia li. O Iakobo foi la. O fia Iakobo la tu so le sa o lali. E o mai le langi. I le ralo langi. O toi o atu. O toi o mai tangata. Ua foi e toinga me e lotu e whaiwhai li rope mo inei mea. E mo inei se langi. Me vole nai e tau whainga tā ia na talitonu tangata I mea alofa o le nganga pa ia. E le talitonu I tau tala I ngana ese. Aua foi na o mea tate malama I tate fia talitonu iai. A o mea le malama I lota maa fau. Tate le fia talitonu ai. Ia fai mai lea. Wa uma taimi nana fai ele ngana ese. Kersiano a fai ele umar fa malo lo mai. Ele uma foi me alo fo le ngang pai. Me vole na tatu te iloi. Ele o muli tangata ia Yesu, o lai muli va venga Yesu. E muli e oi ai, ele muli ia Yesu. And people are following miracles, but they are not following God. They like to see wonders, but they don't want to believe in God. All I know, my perfetta pepelo, lato te faya va venga. All I know, my keriso pepelo, lato te faya va venga. Ona muli leo tangata I va venga. Ai le muli le tua. Ese le manai o le melea o lo iloai. E sila mai le atua I lo fai atu. Ina ia matua mautinoa I lava lo tali tono I ateia. Ufa pea Iakopo oi te fai ele na tala I le atua. Se ilonga e kupu, se ilonga e fai le melea, se ilonga e au mai le melea. Fato a fai oi mo ua tua. Na oa Iakopo ia. Taiton mo. Ole manai ai o nei tala, manui ai o lo loto. Elenga tala manao Iakopo. Ia mautinoa lo na tali tonunga. A ia wha mautula na tali tonunga I lana tautonga.
Mai leo Iakopo. Le atua. Na usau te alu le whaleo. Tua ngane o lok tina. Na sau e alu i le whaleo le tua ngane o lona tina. E le ai ma se mea na ia te ia. Na alu le whale lona tina e le ai se mea. O i le olonga uncle e le ai se mea. Ai fo i mai. Ma le tele o mea. E le iaru Iakopo e au mai se mea. But because he's the member of the house of God, ona o ia o le tangata o le fale. Ona o ia o le tangata o peteli. Saulo ma le a monga lavai. Ona o le tā ua i o le mele o lou talitonu. Ma ia iai se tautonga o lou talitonu. O le tautonga o le talitonu. O le sifurua. Na ili fai mulmuli al tusi. Fai mai le atua ia Iakopo. O te tausi oe. O te whawhanga oe. I'll look after you. I'll feed you. O te avatu mei a te oe. Fai mai Iakopo a fai e moi. Ona fai leo oe. Mau atua. E lea ia fai mai le atua ia Iakopo. E moi! O tautala le me moi. Tosa so atua e Iakopo le tala. Mai o lau tautonga lea le atua a fai te tausi au. A fai te whawhanga au. A fai te vaai au. O lau tautonga le ia te oe. O te avatu te fulua i o mea. I mea umana e au maia. O le. A e ofo se mea. E te whaia i lau pule. Awa pe le la whaita tali ngā malo. E tu watu leo le avanoa e te ofo i apo le ala usosoani. Ma sau lana mwhaina, sau leisi whai mai. O la uofo lea, ia si i mai. Solo mui manta vale, si i mai. A sau leisi whai mai. O la uofo lea, tango i le tanga.
o le ofo ana. O le tau tonga. You have to be very, very careful. Mua, ia e mautino mea malama na watu ele atua ia te oe. Aua te whapea. Se I whai mua le whaalawe lawe lea. Se I whai mua le whaatau lea. Se I whai mua le mea lea. Langa pe te ofo pekele ofo se mea. Ele whaasalainga oe. E ke le whai alores furua e taunga oi oe. O le talala na malaki. Pe te ofo se mea te le, pe te ofo sinta mai bea. Pe ke le pe le ai. Le sala oe. Ofo la wapu le te ofo ai. A le wha mauti no le atua le ia te oi. E taunga oi oe pe a. Whai ai afa. Whai ai whasi mea. Pa e tango e whai mai lei ua mea. You will be called a thief. Ta ua o ngoi. E no mafau fau ia. Oh, you to family fair moli maui. I thank God for mom. Na ma mata maon timer fta ma fai poi maon bet si. Fai mai ane mers furua. Sa fasile foi tangata le lotu na mai ai. Polal me fai fa pe ai ma. Langa ile fai alo tau hoi. Ele ngatala e fai le ofo. Aia awane I. O le mea mua le. Me lana I maali e I hui le. Ilaso. Sau lalta tongi o lele I tongi al mokesi. O I laling o le. Le fale a. Mokesi a. Ya, au tango mam ave ese mua sfua. Nana lu ese sfua I vai atu. Titi a afal melette. Vai atu a wola. Uma eu ko lus fulka la yo la vai aso. Fai mai le tala ai a kopo ia la pana ia la sela ma lea fa na wala pana fai so ia la mi la lu taba o fa se furuna no fo ma feli wa ilo tonki mana fai mai a tau e tau na fai so tonki na o sau e tau le tele ni ana mea ala au nanga le wa tele ya na manu wa tele na au na wa tele e no fo ala pana ma va ai atu I manuia o le atua lea e awala mai ya Jakob ele I loa la pana o manuia na e failon tautonga o le tautonga e fail sfua te ia la pana le. Vai atu. Sole, o le tutupu I o manu oti, o maa moe, e ni tangata.
ia tango atu la pana vai mai. E toi whana nau lo nisi manu. Ia watu ma oe to inga manu lea. A whapea o le ufai ia la watu ma oe ma moe ma manu o tia ma manu tustusi ia. Ia tango lo leo la pana ave uma manu tustusi ia na au auna. Ave manu le tustusi ia. Iakopo. Ia luatu lolo Iakopo. Sa whaia e waia tuli me o whaia e lea tua. Whana na umai manu, i manu le tusi. E kusi kusi uma. Ia, whape ia la pana. Ia, leila, la te suilo tongi. Lela watu ia manu tustusi. A whana nau ane le tustusi. O na tūle ma oele au le tustusi. Ai maila au tustusi. Pule pule. Vai atu Iakopo. Oka le whaale tōnunga lona anko. Lela ua whai Iakopo i. I le whanau o lona anko leo lea malasela. La sela. O le lea ngai o anto. Fai mai malaki. E ta tala e le atua wha malama o le langi. E le iloa e la Panamana au auna malona ainga. O la e matala wha malama o le langi le ae. E sa wai manu le tustusi, mamanu tustusi, mamanu le pule pule, mamang pule pule. Pe a wha se la pana le tongi e yako. Awa vo ie. Nofo al au soo e wha noa al au soo. I le whai atu i asu o iala aru. Tēnui thea. Ma Iesu, o le tele i o mea tau tenu nofo ai, i le maota o lo utama. There are mansions there. Because my father is a king. O fale lai whaatali mai mo auto. Lai whaatali mai le langi. O fale tau tupu. Langa o lo ta mai nofo i le maota o tupu. Le o ala o makala fale o le langi. Pe e iloa tautō lou talitalunga i le atu. Are you all right? Nai vaile. Se peise mea fia ia te oe. Wa e fai i lau pisinisi. Pisinisi. Fai sau sa fulua i langa i tele mea le atua le ama i a te oi. A wafo i le ua fai mai le atua. A e alu te fai ngā luenga o te pui oi. O le fesili, e kei lor sa fulua i o le pui nga. Na wa o so i lau ta vale. Wa le mga fia so a o e seisi. La wa e o i lau ngā luenga, wa e fo i mai lau ngā luenga i te leiloa.
O mea umana na watu le atua ia te oe. Oi tu tonu o lo tali tonunga lame. Hallelujah. E vai atua sa vali mai lau whanau atu ole a onga. E te leiloa. O oi o le tangata o le whale. La iei le leo le onga. Pui lau whale. Pui lau ta vale. Man fatu lau tala. A tua lau ta vale le moli. I think it's 91. Sau war ka vale pingi ala ka vale. Pa felea i lunga kua. Vai mai lalo tonga lea mate le na waru sau ma mai. Lakua ko ilo. Like todos frutas santa luai. Ava me lalo tonga ua u whapa uli aver tavali. Vai me lalo tonga, ua utangi. E lei loa lalo tonga. O te le tu ua ia tangata lea. O ka ku ua ia haua. Ai se haua le pui ai e lea tua. Ua u whato ese i lea tua. Angolota tala fai toa o savali atu. O tu to i le pala. Tu va tu lo e no to i le lalo wa terminala e te le lo tin. Ai pu no lo to i le lalo. O lo ta fat. It's okay. Fa mertala al to ina. Please, can you follow me? Muli le. Molo wala to. Or to ina fal business. Fa mai. Can you leave your car here? So le utela tulisias. Pei al taval fo. Koe fai o mar koi. Fa pea. Anga uku inga ngel koi. Taimin lau o fia ku ia lalo konga. Ngale winga la tala voi lea. O te va ai atu i le pui ngā le atua. Fai mai le atua. Ia kopo, o te pui le mea te alu iai. E lei loa ia kopo po o fea le mea le alu iai. E o ai longa anko ngala kusue po o fea ngofo ai. Lea ua wa ai a kopo i le tele o le mea ua au mai i a te ia. Aina latu na o ia. Ua wa ai e le ngata ua wha mauti noa lona talitonunga. A ua kui lona talitonunga i le tautonga. E le eva ia kopo i le sfurua i o mea aisa. Ava ai atu le pui ngā le atua. Fai kau umanga kupe le kai i lole. Po le fia sfurua i ave i le atua. Na le nofo ama vai atu i pepelo ala pana. Ai tango ale atua fa asawa i lalo le meole. O le oti, o le mamoe. Wailoa tua ia kopo, te leo mea ia au maia e lea tua. But the question is, do you know the tithing, the 10% of all those things? That's why we have to humble ourselves.
pe miliona lau tupe te sau ma se lau afe e fai ai lau se fulu ai. E te sau ama le loto mau lalo ai sea. E le miliona lo wola. E le miliona so i fua o lo ainga. Hallelujah. E le te e fiu tangata e si ka ua i lunga. Le ai te wha mua mua lo watua. Like o teimi lava. Wana o le mele au te whaafetai ai le atua o le au kirisiano. E manao ale atua e whaasanga mai i a te au. In person. E sau e manao ale atua e whaasanga sa o atua i a te oi. A e se e whaasanga sa o atua i a te oi. Pena u whai atu. E ui au o se le mea ua whai ai a tamu ma eva. E ui au le anga sala le mea a tamu ma eva na whai. A ngā lafi loa. O mga airu ese ma le atua. A tamu. Whapele i loa e le atua. Na i loa e le atua. E nala na wala au. Wai loa le atua a tamo fianu esi. O whea oi. Na o wha longo loi lo si o whafonga. O ura fila o whamai. Oi, ea. Wai ailana au no. Na o wha yatu oi au e te ai ai. Ana wha apea e te se loto tongi lau mea se. E walei umakako. O le wingo le talawa i lea. Ana umana aile fua la au o ilo se. Ma na iei o le wha matalanga e nā tano le. O le anga sala ka hawika. E tā si maa moe sta maloa. A moe i le poe alunga i lona lima. Ai alua tua le ali i le amai. Amai aile maa moe. Fai mai tawita. I oe. Ar tangata o le tele i o ana manu. E lua tua whao mai le manu lai le lima o si. Fai mai ta vita. Ki kinga lo le ua. A mai lo e fasioti. Mai ta vita. Kill that person. Now. David. A fai o le atua e wha pena. Mo le wang ki kinga ka ua. Tai le atua. Me le fia i le atua i a tawita. Kua le fia la fia ka vika pese mea. Na fai atua na tano. A vika fasioti tangata na. Whamai nā tano. Oi! Ngolo ma ka vika i raro. Whamai le atua. E le whako ese i ana tano. Aru sa o ai. Hai sea, e le mamao. Ai, tangata lea e ola i whenga inga tuai. O le whenga inga fau i a ona. O lona o langa.
Na ona se sea o le mea wa mai le atua. Ko unga sala. A mai le atua ia nā tanu. Alu. O wha mangaro lo wakari. O le va veia. A o le anga sala le nga whai e le raikiki. Ke le mea whasiok o le muli lua o le whawhingi. Ko e ngofo ma whai le plan le whasiok kia ko o lua o le whawhingi. Lua anga sala e whai kai mea kasi. Ko e lea, e te ofo istanga tau, ke lea i o la ko mese. Hai uma e mua i luma i aka ika. Lea lai te whai ako. E o lo uolanga i aso i aso le. O le maka ngaha i o lo uolanga. Nga o whaalonga pe ua mangheso mai le pe. Ua mua tangata la. Nga vai maulalo i ai. E fuari ka kere vave i le atua. How do you believe God? Whawhenga e tentonu le atua. Tangia i lava, kangia i lava. Laua i lava, le whako e senga. Walau mai ai male. Mane ngā whalo lako a inga, male ngā whalo lako ngu. Ai anga ka usa o alau anga saranga ngā whai. E kere ka amilo. You don't want to make any excuse. Le atua ua o anga sala. O le mele nga o whaia. Can you help me? A mai le atua ia nā tano. Haru, o kei lo le loto tangatana. Ua o maua le atali i o yese. Ma kei lo lo loko. Le atua lea. Tango lo le atua i langa wha malama lai le langi. Ta tala mai. Inga ua e iloa whaire tautonga. O lou talito nunga. Ia mea. Te talito nui le atua. Asasi lo le mea. E ke ikalo i irkinga. Ke le roku. Lale mea le roku o whai a oi. E le iloa e le tangata. O lana tala le nai whai. O lana tala e whaa. Sanga tau. I le atua e ona le talitonunga. Le ia kei. Ai a wha pēo le nga wha ali i ngei. Mo ngofo makongi i whafole ulo mea ai. Ai nga ngā o le teimi o le atua. Pai kua whaile ofu. Masau. Ala ua wala au merita ma. Ai wha ali i ngei. Ma ia, kusa pese sele mea. Au te fia haru e wa ailo o kua. Ai ona o le tangata. A le winga tawai lea, e sele mana ia le tā mau o lou tali tanua. Langa e kele le mole angangkau whase. A voi langa le walu o. Oi o le fale o lapana. Mana tu, o Iakopo. E ilo na uso. Fai meri tala le tuspa ia. E maa lo sia kur kaman ngai lo Iakopo. No winga, o Iakopo.
o tangata vai. O Iakopo ia ta oto ai ai le lima o siona tina. O le mingo tala fo i lea. O lai ai le pā manu I fafo. I tu o le fale. E fai mai isa ako ia e sau. Alu e kuri se manu. E ilo le leia isa ako. O le ki aio e sau. Malo atu I, malo angei I, malo o mai maleke kiki, malo aku I ole, o mai malete njiti, na leo mai a, wa ia tu ia ilon tamava pe mai mawe, wafo ia lo falto ina ia e sau. Mai maulo malosi na iai. Ana ta uvalea o tatu wa inga ilo malosi. Lai anu e tuli le man. Ai tango e al tina kopo na foi lunga. Alu nga utai. Amo se manu la le pae. Fele me ayel. Fai ngar kamol fali a. Na kele ma fai se mea. E fe so song yer kinga. Menga le le ai su mai lot. Fa longo le tina o tinga o le loku. Ai sea langa o ke riso malanga lok tu o kama loa malanga va. Mena fai mo take vows o fai poipong. Lata laile e feso lona mta upeli. Am I submit to one another. Pei o le fafinge e iloa avai. Usta I lang tange. Pei o le tange e iloa alofa I langa ava o le kamaloa. A su mai la ali fa longo ki nga lea. E le o lo usau ai ke fa longo fu al kukol. Vai mai. O la ke fa longo I me e sau lunga mai o fu wa I o le me ale alingo le me tu la fongo le ai al ko fai ka ku spa ia. Kal ko ngar ki nga lea o le ali If you don't like ta kalkongungor kingalea, fafo man mafala. Langa ala na faya tur tel tungu. Ya ku tu I tau tongar kalkongu. If you want to believe in God, strengthen your belief in God. When you know all the things that God has promised for you, and you have to bring the 10th. If I pele ole ala fuluai, tango fai tau lo wola pe ke lo fai tau. Tango fai tau pe ke lo fai tau pui ngolo fanga. Tango fai tau pe le al pui ngolo ka vale o le ma fia so ases. Tango fai tau. Hafa pe telling ai palaf. Wa ti le loka o fa malama o langi. Le fa pele ke le o sa nga me fai sel ka ku ba inga te o le lopo a me a fai me. I'm telling you, it's a tangola ku ilau tali tonunga it is for what you me. O ela titi fa la velave al tele o me waku ya ke oi. E te vai atu lo loto tupu angelo fia foai. Well, ai longa isi soka ko ele mga e foai. Ya a foai la se ape ali se mea.
Ia whaia kua saka merik whai poiponga tatou wa inga wha lawe lei se mea. A halanga lei se mea. Langa ele ku ia lo ka tonga fua io mea. Ma ki vai mea. I thank God for the small beginning of my house. Whafkai au ile atua se amatanga itinga a makama yeilo ainga. E siri aku ia mam le whai ors furuai. Ngai lor kupe mau ki a ai. Na nga maua mai alo ko kongi whai ors furuai. Nga umar furuai ko kongi mal mokesi. Ko kongi mal pawa. Ko kongi mal vai. Ko kongi mea uma. Uma e. Ko los furuka alai o lai. Whapenga isi. Never. Temi ngau a matang kala. E le akuole whaamalama o le langi. Ne vai le lima fai farsalo lo makua. Awe. Ele kupe. Ele kupe. Ele kena ni mago. Kena fakula kala ia. Au te ofo te loa kule. Makala o le langi. Fai le reunion ma ko ai le waloli. Mai fa na lo ko fingi. Anko. Ese mak fi fa longo ia kala. Because they all know my small beginning. Lau ke lo le ia lo am kangai. Ma meo whaia e le atua i lo walau inga. Ma meo fōa i e le atua. Ai le wau tangata keu mea. I thank God for that. E sili aku lalo u wha maoni. E alanga mga e whaisura i le o sua ngā kupel loko. E alanga mga e whaisura i a kui i lo talitonunga i a mau lo kalitonunga i a kena. E au iloa. I le se. O lau whaafektai le nai le atua. Aua foi lau foi mai apera amu. Ua manu maa loi le taua. Nofo a leo apera amu mwhai kaule. Mea wana maua mai le taua lena. Aruloa avele. Se furua i o mea lea. Avele whai tauranga. E alua apel amom whape. Anga whanga u se a upe nge o leise mea veha. Anga veloa o seisi se kao o le ai. O leise mea whai. Anga whasi ana o whaia ina mai le mea lea. A o mea uma nei o ilo uola. E uma whai ngu mea lau le langi mana lau langi. E le iloa apela amo. E wha se furu midi ongar se furu a i taunga whai. Ai langa pau a leo me le iloa apela amo me iwo o mai onga lima. Mai le tua pau a i o meo lo te iloanga o me iwo o mai onga lima. These are the things. And I thank you for the victory. I thank you, Lord, for the strength. Thank you, Lord, for the protections. Whai mai lea tua ia aperam. Aperamo e manguiha lea kua. Ai sea, langar kariko ngunga lea aperam. O langa whaafetai lea tua nganga pui pui. Hola mai sa ako. Nana i loa lon tama. E ai sa mamoi. O mai abel punga ilunga o fafia ngale. Mana tua o uman whaile tala aper amo au na lai whaatani mai. Ma ke o
Ma koe o mai ai. E leng kala kau whaase e kalanga. E leng tala pepelo kalanga. Ai alatu i ofesilia el tamaititi. O fese ma moe o si el taulang. Whamai apere amo. O to ilunga ka ngafi. O hau leo te nofo ma uwhapea. E te vai kule pili oka lea tango aku i le ngaifi. Si i lunga le ngaifi. E leo le ngaha apere amo. Pa ile ma moe. Ana me le ku me le ma moe leo se me yengi ma moe. Ile maungi ma moe ngai le melenga. O le winga o le talavo ilea. E tu iloa. Tu mena ata ua tia te ole isa ako. O le kaulanga, o le kaulanga. O le sfurua i o mea o le whawhikai. Lea tua paua lea. O menga e au mai. Amaku uma. Le isa ako ale kasi. Amaku uma. God test. Vai mainga. Ele telengi mea ngai ake oi. Ai lo mai ai lea tua wa mai umai le se me o ia oi. I learn a lot. Wa o hinga lo uoranga i le mea. Ka umar teimini. Le fefe se wha lawe whai ale ainga. Tene mga e whai mai senko wolo i le loku ngā tori. O le kou sisi o solo a, o le kou au pepelo e leini. Uma e. Ta uvalea e talitonu. Nang kau ki so sola i wha lawe a kakou ai. Ai anga tu i lau tautonga di sfurua i o mea. Au tala ia ke oe. Te wa ai me whaia e lea tu. E ta tala e lea tu. E te wa ai lau fōa i e ke fōa. E te iloi. O au fōa i uma. E o ai lau whanau. E te wa ai aku i loto lau whanau. O le fia fōa i o la kou wola. Au au ngai le li. E fia fōa i. Te wa ai aku e. Ke le kau whangue o le loku. Ela veti. E o ai lau whangau ke le mga e fosi la kou e o mai whaise mea. But I thank God. It's a solid foundation of my belief. Mo ia ngā se 4% le whaile mea. Ia sila mai lea kua te mga o avaku uma. Aling kala i te mai koe leka kei lama le me le tango e whai. Kua amaka inga e katalo i lea tua. I hola mai lau whanau. E te tatalo i lea tua e vai o te nofo mai li tina. O se tangata e fie ku watu longa ola i lea tua. E te vai atu po le hale me whao ngā ilo ufale. E fie fo wai atu i lea tua. E te vai atu po le hale me whao ngā ilo ta vale. Whatever you have, you count it. O mea lea kua lea te oi. Hai vai aku pe tau wha le fia lo watali i lea li. E te tatalo e vai sila mai lea tua i olo i mata. E te mga o e avaku uma menga au mai. Nara kalanga Iakob. Lea tua mea umanga e au mai. O ke avaku. E ui ala ngā o le se fulu o ngā o le vai se fulu le me le au mai. Ai lo le lei mai ai lea tua tango Iakob o e vaku uma.
Ile mang ya le mea. Ala unga mai ngere fai fe au. Ase va ia ilang fang au. Kali ye au rok. Hai sia. Ile se te furua il mela. Lau tala vo ile mo le LEM. Every day I pray for LEM. I pray for every member of LEM. O te whawhetai le atua, ia I lato uma wa tuu le atua I nei. Ahala u whawhetai, te mga au ia fia uma I le atua. Awal ka ua fuala u ingoa. Awal vape anga le hai kuki ha. Fia umai le atua LEM. Maola, fia umai le atua. Taimir fa mai. Tengo foi lo fali. Foi lo umai la fana. O ese el poco que mo foi, ese el poco ngo foi mam. E halanga fai, kau fai loka o mama poco. Kai mi maki kakalo. And I pray for every member. Tu uele ko kongo loko. Kile mga o ang kumuvale frasa. Fai le tua la ko uma o e winga ko kongo lotu nge. Ya la ko fia ya te oi. And when I study the Bible, I pray for the word to feed everyone. Te talo o tau tala I le upua le atua. E whawhanga umai ar se lau pasenge. O walvoi la onga o kalanga mai. I lima whai aunga whai se lau pasenge. O le loko. Lewa nga whaalonga lo kalinga I o le aonga. E sauai o. Kere fia karitongu iai. Because I want to see the 100%. Te mga o ke whaai atu. O ke fia whaai le se lau pasenge. O le kala Iakopo. Mea uma. O le se lau pasenge. Ia loha le atua I lo ufali. Ia loha le akua I la uka fali. E leo sau e waku e se mele le fali. E se mele ka kai ka fali. Do you understand the 100% of your life? E le la I titil whaseinga o lalangi leo loku le fai. Ko ia lalangi. Lalangi ai e se. Whaseinga o le loku. Inga wale I loa le tangata se lau pasenga le aku wala iate. Kamelo fai pese kaka, masin kako pese. Just tawa ina e alu ese martanga yo ka fa moli. Just forget the person next to you. Uyang ngofo yo ka fa e. Mana wingo fa tamana na oya.
Ngai kalia lea la ofisili lea. O e sila fier se lau pasenge lea tua ngai ake oi. Tile o mana e wha masino tātou ni mea wa mai e lea tua ia tātou. Hao e loa a vatu. Les furua i o mea o le se lau pasenge ngai ake oi. Langa o le ao ngā i o le melenga. Nga te wha maupuhinga. Lou tali tonunga langa kele mea kau whasela e ka penga mai e ki apuru. O lo wanga waa. Ele ilo ya kopo. O le ke le i o lo nganga waa pea ave ia i le kuar sa lau paseng. Wan fai atu lau tala. O ya kopo ia lea o ngā lako wai. E te lea kur wha moe moe o lo lato tamai ia e sau ngai lo ya kopo. Ele i whaia ia kopo se tala lea tua ai au maia lea ai au maia lea. Ele o whaia ia kopo le kalala ngā e su e mea i lea tua. Au ia kopo. E ilo le leia ia kopo lama ia. Ele se kangaka ke lehe ia. O Esau, e malosi. Ai le alu su e mamau son ko alua. Su e ile ke ka fa o worker. O Jakopo, nga ke le mafai se mea. A o tala le ia Jakopo. Jakopo e te alu i o ha. Sa ta tauna fa peane. Isa ako o si o wakali ingar ka oko ai le fale. E ilo voi Isako, lango Isako fai il fatto nua. E alu la wa su e mai songa. Ko alua. Au ya ko porta ngata vai. E se alme tu ia i le atua. Inga ia e iloa. A tango le atua ta pena oi. Ta penga oi ia e iloa. E le i kiki lo faiva. A vai o e sanga te whaatau wa i lo ai nga pe o hau. A o skorsi pi uma o somo ko ha venga o wanga o fau sa mo wa o ngai sa mo. A o fau nga o le atua. Tawa e o soi maso. O te ofo i lea kua. Kai mua au talabou al mako ngu. Al pope o kelelo ko pope. E wakua u whaka i ka iai. O alei ol me kisi il mako rong. E wakuvo ia u whaka i ka iai. A lengo ngofo uso. O loi ngai ese tapenanga lea tua. E i lohe lea kua kelelo u whaifa.
That's why I encourage the young people. A whai sau i le ali, em tanga ka pia loko vai vai. Kou ka male ku aku e. O tangata vai vai man whatau wa. Hau o i loha ia kopol me ngā ave ia le atu. E o ailon tō rua le isu e mai ile. Avel me mausu e. Whamai nao na avatu atu i le whale o lona anko o la pana. Katsi al masinga ai whairi tala le ala pana. Ia kopo. Whawhewonga e ngā lue ai lei sau tukongi. Ua ofo la panga. I le au ngata tali. Nei lolo ia kopo i mana o le atua ia te ia. Whailo i le tua a e whaunganga au, a e pui au, a e tausi au, a fulfill mea uma e te whai mai ai. O te waku se fulu, pasenge o mea uma lava. E leo sua ngā mea le atua. Me voi leo, tene whai tau me leo sua ngā tupe loko. O lau tau langa whawhetai le atua. E te whai atu i le atua. Whawhewhea ngi, pēng whai mai le atua e waku uma. Ai ngā o sila mai a le atua le te alue. Su e mai le mea, au mai le mea, mga oi. Ai vai aku ngā o le limpa senge ke mga oi alue. Su e mai le iwas fulu limpa senge. Ai vai aku i lau wha ngau ngā o le koru pa senge. E te mga mai le iwas fulu fiku pa senge o lau wha ngau e. Do you understand what I'm saying? Te leilo, he la tango le kua e wha milion hea oi. Ngā wa ai lea, ngā reko o lua lau whanga. Ai se lau pasenge umar ko o lua nga. E tua e lunga, whai a onga e haka mamai, ho e whai ngā ruenga e tele mea. Hau mea na ta pena atu. Langa nga e haru su e mai. E te ngofo i luma o le atua. Le atua. A e pui la uwhanau le o le a onga. O la uwhanau nga o ke hingi. Ai longa i mawhaia se mea. O a ue whalwhanga. Ar ko koru kengi o kengi makua. A ora uta talo le le atua. Ko sa pe tengi. Pula o ia maka o koa. Hai sea. He malao le atua e lou se lang pasenge. Hato no kira le stanga kapi vai maulalo ia te oi. Come on. Porque le ai o lou se lang pasenge. Nangali fai o stanga tana fai o le atua. Vai la le Jacopo le le kaulia. Tasi al masina na nofo il fale o la pana. Ai ofo la pana. E zo tongi, fai mai. Rahasela. E mertala la pana. E si yalu le ave mai Jacopo. Kai lo le ave lo o afinge masis tangaka. Ngofo ale la pana. Il fiti tau sanga na au na Jacopo. Makiro siya nga fingi o lea. Lea! Siya te vaya ko ay lau pula se. Siya naman, ngay ayo me fa malama ile atu ilo taloto. Eva ile loto o tamalo lapan.
na vaai e le se kangaka lelei e le se ia lea ai whaapea la pana le avangoa lelei ale ngai whaafewheke ai lea ua te ia Iakopo i le vaia e tono le tainamu e le o la sela o lea. He looked at his uncle and said, "What a stupid thing you done to me." Whai mai la pana. Serve for another 7 years. Koe o ngalisi. Fiku aso. Vai mai ngala pangar i le alua Iakopo. Pe whaakekele inga le whaivau. Ti nganga pe pelo la pana. Ai vai atu e tango le atua kuu Iakopo i lunga ole. On another level. Te loe. Wa level nga fia whaafewheke ka ua le atua. But kere complain. Mena, tu i maulo utali tonunga i lo atua. Langa o mea ia la ko lengi eita ua le atua. A tongongi me le whetau iak te oe. Ai te reilo. O lou pasenge ngā o se koru. A lele wa amata nga whaapopo i le atua isi. E tiro e tangata whai mai. E o le valea ngumera kasi le al mako ngu usa moa. A lele tewe aku i whale lai ngofo ai. E tewe aku i le launga lai launga mai. E tewe aku i whaonga inga lai whaonga ai. Whai mai lo leo. Tako kala ngoa. Ave i eile sua whao pau. E wha peo pau wale ngoa sili e korkongu. Wa foi nana va ai mai ana o tatou ai ngai sa mo ole e sel mele wa o iai na e sa ute le lo se mea e vai mainga wa e a onga le universite wa e mau lunga le ngaluenga wa matona tala no le tatou ai nga patu wa fai ngo oi ngo mau lunga ai sa langa ye le mea wala tau lo mai fa fe fela pe ai lo mai le ko se mea makautia ya ke oi te lo mele ala ina vai mau lalo tangata i le loko na vai le fa maoni ala tonga luenga a fai mai o le fitu e matai e ka le fiku wa yo ati nganga ko ile se furu le lotu e sa wa ke am se furu fa pela ile o ilo mai le tuol mel na e fa pela ko ale fa kele ngo fo New Zealand ko le ngo ka kalo fi fa so ufale ai le ka le lo pola mele ku pule tu o fe e u va venga ai sa le lo ko fa mo ku ka mi lo nga luenga ngai lo sa lo te le lo e lo le mai ai le tu ala se la fa sengel me tu ilo tali tonu ngai le tautonga ye fa senga oi ele ai se sia vanga pa wa lo lava no te le lope ke maliu kai au afa pe wo mo kwa e lai lo makiva afa pe wo lai fa lo tau kamaki ele o kamaki
Ko tu ilo tali tonunga. E tau tonga. I want you to close your eyes. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Hallelujah. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. Lord, with all my heart. I worship you. Ai fia tu lai. Tu lai ma sia tu lo lima i le tua. Within me,
me talo le nei. Yesu Keriso. Ua langona e lo loto la upu. Ua whamau lalo lo loto i o luma. Ua o se se. Ua o anga sala. Ua i titi lo foa i atu i ate oe. Ona e titi la ua ai mea ua e au maia i ate. Yesu Keriso. Na e whaia i a Iakopo. E whape nā fo na e whaia moa. A wana liu tino tangata oe le atua. Ina ia whaia umau pele. Ina ia o wola i lau manuia. Whapeina i loa i Iakopo i lana malanga. Whape nā ona e sila fia au i lau savalinga leo langa le nei. O au le nei mo oe. O te talia oe Yesu. I le atoa toa e se lau pasene. Ina ia tui tui lau loto. Lau talitonunga. Lau tautonga le nei. O le se fulua i o mea. O le se lau pasene te whaia mo au. I lau pui puinga. I lau foai. Yesu Keriso. O te fia avatu i a te oe. Whawhitai Yesu. E te tatala whaamalama o le langi. E te foai le foai e sili. Me a o si tai lau tautonga. E tui tui lau talitonunga i a te oe. Mautu lau talitonunga i a te oe. After Yesu. Tango le fai tautala i a Yesu. Talk to him. Talk to him. If I'm a
o mātou lunga lau manuia. Tuina atu lau kalesia e o mau manuia. Mātou maua lau file mu lo mātou atua. Malelo fatu no lo tumu ia Keriso Yesu. Mātou te langona le lata mai o lo nganga pa ia mo I mātou. Ia ia te oe lava le vi inga e whamava. O le mātou te talo lea. E ala ia Yesu Keriso. Lo mātou wali I e pele I o mātou lot. Mātou te ala langa whātasi amene. God bless you. Manuia lau tuaui. Na ia lala mai lei lala whātai. Ia, tuina atu whailau tusi.